SMB Enumeration 唔係見到 port 445 open 就即刻試 login 或翻 share。較穩陣嘅流程有6層。第一 ，listener 確認139或445對 probe 有反應。第二 ，transport 分清 direct SMB 定 NetBIOS over TCP。第三 ，dialect 睇 server 支援 SMB 1、2定3。第四 ，security mode 例如 message signing 係 enable 定 require。第五 ，server metadata 包括 computer、domain、time 同可能嘅 OS string。第六 ，share visibility 同實際 permissions， 每一層都係新 evidence， 唔可以跳級推論。今集所有 command 只用 targ、seed、target、IP 同 target、host， 唔會用教材 lab、names、users、shares、what results。先將 post 講清楚。Direct hosted SMB 用 TCP 445，現代 SMB 2或以上可以直接行呢條 transport， 唔需要 NetBIOS。NetBIOS over TCP IP 係另一組舊式服務 ，UDP 137做 name service，UDP 138做 datagram，TCP 139做 session。歷史上 SMB 可以經 NetBIOS session 傳送，所以 two sets of ports 經常一齊掃，但 protocol 同 transport 唔應混為一談。見到139 open 支持 NetBIOS session service 可達，見到445 open 支持 direct SMB listener 可達，兩個都 open， 亦只係兩條入口有反應，仲未知道 negotiated dialect authentication 或 share。第一條bounded command 可以係 mmap-p139,445-reason target CIDR-OA SMB listeners， 目的只係產生 candidate list， 邊啲 address 對呢兩個 TCP ports 有 open closed 或 filtered evidence， 保留 -reason， 先知道分類係由 sign、ACK、RST 定其他 response 支持，用 -OA 同時留 normal。XML 同 greepable output 之後 machine processing 仍然以 XML 為主 port 445 open 唔自動證明對方係 Windows、Samba、NAS、printer 或 appliance 都可以講 SMB。service 欄亦可能只係按 port mapping 推測，下一步要用 SMB negotiate 同 script output 先收集。如果 scope 入面確實有 NetBIOS over TCP IP， 可以用 sudo nbt scan-r target CIDR。呢個工具會發 NetBIOS status query-r 令佢用 local UDP source port 137， 所以 Unix 常要 root。Response 可能包括 IP、NetBIOS、computer name、user field 同 Mac。computer name 有時透露 host role， 但只可以當 candidate label， 唔好因為見到類似 DC、WEB 或 SQL 字眼就當成已驗證 server function。更加重要 ，masking 冇 response 可以係 NetBIOS disabled、UDP filtered、timeout 或 host silent， 唔代表 TCP 445冇 direct SMB。NetBIOS result 應該同前面 SMB listener list 分開傳，再用 IP 同時間做 correlation。現代 SMB enumeration 第一個 protocol question 應該係 server 支援邊啲 dialect， 對已授權已確認445 open 嘅 host。可以用 nap-p 445-script send protocols target IP script 會嘗試列出 SMB1 嘅 NT LM0.12 SMB2 同 SMB3 dialects。如果發現 SMB1 current nmap 會標記佢 insecure。呢個結果代表 server 宣告嘅 protocol capability 唔等於已證明某個 CVE， 亦唔等於 client 最後一定 negotiate 嗰個 dialect。Notes 要保存完整 ，dialect list、net version、script version 同 scan time。知道 dialect 之後，先可以判斷後面應該用 SMB1 定 SMB2。Three compatible scripts 避免工具唔相容就誤判服務不存在。教材原文提到 Sambus discovery 只喺 SMB1 enable 時工作，呢個應該保留做 source era context， 唔好擴張成所有 current NAP SMB scripts 嘅通則。現代 Windows 方面 SMB1 已經 deprecated。Windows 11 Clean Install 同 Windows Server 2019或以上預設都唔包含 SMB1 Client 或 Server， 而 SMB 2.02 至 SMB 3.11 仍然支援。
實務流程，所以係先用 SMB protocols 睇實際 dialect， 唔係一見到 Windows 就假設有 SMB1， 亦唔應該為咗令舊工具運作而要求 clients 降低 target security。Script failure 要記錄做 compatibility what policy evidence， 再揀 current compatible 方法。Dialect 之後，下一個安全問題係 message signing。對 SMB 2 of 3可以用 Nmap-P445-script SMB2 security mode target IP 睇每個 supported dialect 嘅 signing configuration。Signing enable 代表 server 支援，signing required 代表 session 必須用，兩個狀態唔可以混埋。現代 Windows defaults 亦收緊咗。Windows 11 24H2 同 Windows Server 2025有更嚴格 signing requirements， 但 inbound、outbound 同 edition what role 會有差異，唔應該一句話套落所有 hoster。Require signing 亦可能阻止遠 authenticated guest flow， 所以枚舉失敗，可以係 signing guest policy 身份或 authorization， 唔係自動證明冇 SMB service 或 share。現行 NetMap 文件形容 Sandbox Discovery 會透過 Port 445或139開 SMB session， 再嘗試取得 OS string、computer name、domain、forest、full QDN、NetBIOS name 同 system time。可以用 anonymous session， 亦可以喺 assessment 明確批准時用合適 credentials。今集唔會示範 credentials，command 只顯示無憑證 bounded target 形式 map-p445-script sandbox discovery target IP。先睇 script help 同 supported dialect， 再決定執行。server 可以 blank某啲欄，亦可以完全唔回部分資料，所以 empty field 應記作 not returned， 唔係 non。呢個 script 建立真實 SMB interaction， 唔係 passive lookup。教材示例正好提醒我哋 Sandbox Discovery 回報 Windows 10， 但已知 target 實際係 Windows 11。原因係呢段資料係 server 喺 SMB session 回傳嘅 metadata， 唔係 NetMap-O 嗰種 packet stack fingerprint， 更唔係 authenticated inventory。3 embedded device compatibility layer 或 server implementation 可以回唔同格式，部分欄位亦可能缺失。Nodes 應將每個 field 標做 observed server metadata， 再同 SMB dialect、service version、DNS、Kerberos、SMB share behavior 或 client asset inventory 做 corroboration。Domain forest 同 through-DN 都係 valuable lead， 但未交叉驗證之前只可以係 candidate context。見到 output 好詳細，唔代表 accuracy 自動提高。原文話 SMB NSE 相對 OS fingerprint 可能少啲 traffic， 甚至混入正常 enterprise activity。Traffic volume 可以比較，但唔可以由此推論 unnoticed。只要 script 發 SMB negotiate、session setup 或其他 request， 就有 network interaction、firewall、IDS、EDR、Windows event log、server audit 同 packet capture 都可能記錄。Safe 或 Discovery Category 只描述 script 預期風險較低，唔係 Stealth Label， 亦唔係 Authorization。Pentest 應該如此 Active Enumeration， 會留 Footprint按 Rules of Engagement 寫清楚 Source IP 時間窗 Script Names 同 Allowed Identity。如果 client 目標係 Detection Validation， 就同 SOC 事先定 Observation Plan。今集唔會教 Bypass Logging。喺獲授權 Windows Context 可以用 NetView double/target host/all 嘗試列出指定 computer 嘅 shared resources。/all 會包括正常可見 share 同部分以$sign 結尾嘅 administrative shares。結果一定要連埋目前身份 source host、network path、SMB signing policy 同 server authorization 解讀。command 成功列到 share name type 同 comment， 只證明呢個身份喺嗰刻見到 metadata， 唔代表可以 connect， 更唔代表有 read 或 write permission。command 失敗亦唔代表冇 shares， 可以係 name resolution、network、signing、authentication 或 authorization control。今集只做到 listing， 唔會 connect、讀檔、下載、寫入或修改內容。收尾將今集變成一條 playbook。第一，確認 target
CIDR 同 written scope 用139445 scan 嘅 candidate listener list。第二，只有 net bios in scope 時，先用 MBT scan names 只當 role clues。第三，對445 host 用 SAM protocols 嘅 supported dialect， 見到 SMB1 就標 legacy risk， 但唔直接叫漏洞。第四，用 SMB2 security mode 嘅 signing enable 定 required。第五，經批准先跑 exact embed discovery， 將 OS domain 同 time 當 server metadata， 再做 corroboration。第六 ，Windows 入面用 netview/all 嘅 share map， 將 exists、visible、connect、success、read 同 write permission 分開，全程保存 source IP、身份、script version、時間同 raw output。下一集會跟原文進入 SMTP enumeration。